Selamat betemu baru ngagai kita semua. Aku meri tabi basa sereta meri selamat gayu guru gerai nyamai ngagai kita semua. Shalom, Tuhan Jesus memberkati. Sekali agi aku meri selamat gawai ngagai kita semua laban diatu musim kita begawai. Jadi musim gawai tu kitai engka ulih betemu enggau diri sebilik diri sebala segulai sejalai lebuh ngereja pengawa ba siti-siti rumah panjai tauka kita ngaga bemacham-macham gawa yak nyadi ba rumah panjai lalu bala bukai bisi ga ngabang kiya sekali agi engka kita benung begawai kini ngereja ke utai bukai ke bekaul enggau gawai ku ngarap kita selalu senang lantang nguan pengawa. Jadi sama ba channel Ubaja Borneo 128 tu laban kita ulih meda lalu ulih segulai sejalai ba channel tu aku ngarap ke kitai ulih segulai sejalai enggau diri sama diri enggau diri sebala enggau kita sebuat lalu shalom Tuhan Jesus memberkati. Sehari tu aku ka bekunsi randau enggau kita sebuat iya nya bansa enggau menua. Asai aku kitai sama-sama bela nemu ba Indonesia tu bagi bansa kitai Iban iya ke diau di menua batas lima iti di menua batas iya nya di Puring, di Empanang, di Badau, di Lanjak enggau di Embalu Hulu. Pia mega aku bisi ga meda bala kitai Iban iya ke bisi ba Sibau Ulu enggau Sibau Ili di kecamatan Putus Sibau Utara. Angka kita bisi ninga utai ke dikunsi randau aku enggau kita sebuat tu tadi. Enti bisi enda tentu kena tauka salah. Bala kita tau madah ngambi kitai enti salah kitai nyeruri iya baru enti kurang kitai tau ga nambah ka baru enti belebih tau ga kitai netak enggau inya tadi laban kungsi jaku kungsi randau kungsi penemu ba kitai sebuat ukai enggau kitai ngalah ka pangan diri tang enggau kitai kungsi berandau ngempung ka penemu. Enggau kitai sebuat ngambi kitai bela sebaka dalam chara kitai ngambi pemutus enti utai nya bekaul enggau penegap enggau pengering bansa kitai uhh Iban. Nyadi sehari tu kitai ka meda neh utai ke benung nyadi ba negara Kesatuan Republik Indonesia tu. Benung nyadi nama ti benung nyadi iya nya kitai segulai sejalai enggau pupu raban bansa. Kitai segulai sejalai enggau pupu bala tua ke diau di rumah panjai tauka ba diri enggau diri seberai. Diatu kitai meda sejalai. Udah nya nama agi utai ke diatu? Kitai diatu bela beridup bekunsi beridup enggau pangan diri. Enggau diri sebilik, diri sebala, diri sekaban tauka diri rumah panjai. Kitai bekunsi dia. Lalu kitai meda ba rumah panjai bisi orang benung berumah tangga. Bisi ke tuai agi, bisi ke biak agi, bisi ke anak biak, bisi ke aya, bisi ke ibu, bisi ke aki, bisi ini. Lalu kitai meda ba rumah panjai mayuh macham utai ke perengka ke diguna kitai enggau beridup. Baka lunga, baka duku, baka sangko, baka senapang kini. Baka tinso kini lanyi raga kerising. Tauka lugu benih ke ditibang tauka utai bukai iya ke bisi ba siti-siti ruang bilik. Iya ke digaga kitai nya. Ke digaga kitai enggau kitai beridup. Ke digaga kitai enggau nyamai kisai lebuh kitai ka ngajat kini ka bepantun ka melandai kini. Lebuh kitai begawa ngaga ti gawa macam-macam pengawa bisi ke nimang, bisi melandai, bisi ke pantun, bisi ke mupuk nyarang. Bala keda ti nya benung nyadi ba kitai semua. Lalu ba siti-siti rumah panjai kitai ngumbai kami bisi tanah, kami bisi menua. Amat. Kami bisi adat, kami bisi basa. Amat. Kami bisi gerempung, bisi tuai rumah, bisi patih, bisi tunga. Amat. Amat. Jadi nama kitai agi bisi bansa? Kitai nemu ti ngumbai diri bansa, ngumbai diri Iban bereti kitai tu ngembuan, ngembuan pendiau. Lamun nya bisi aku madah baka ni pendiau tauka iya ke ngering ke kitai Iban. Pengering ke ti pan bepangai ba nih nadai jalai. Sigi pangai ba bereta Petara ba Tuhan kitai Yesus Kristus iya ti Allah enggau Tuhan ti bendar. Dia kitai bepangai. Iya bisi pengasih. Pengasih nya udah demi ngagai kitai. Lalu ditanam aaa jaku iya ditanam ba ati kitai ditulis ba tubuh tuwa. Pengasih iya mih ke tuwa ngambi tuwa bisi kasih. Lalu semengat iya pun mik agi tuwa ngambi semengat iya ngiring tuwa. Lebuh tuwa nemu, nemu iya ngaga tuwa lalu tuwa pun nemu bala ke bukai kitai mensia digaga iya tadi. Nyadi tuwa mesti bebasa mesti ga ngaku mensia tuwa iya ke bisi ba ruang bilik tauka bisi ba rumah panjai. Tauka bisi di menua bukai iya ke bela kitai bansa tu tadi. Nyadi dih enda ngaku laban iya bisi dipeda dih. Nyata segena dia. Iya bisi dia. Nyadi dih enda ngaku iya sigi amat diau ba rumah panjai nya. Bisi ruang bilik iya, bisi rumah tangga iya, bisi bala menyadi bala apai bala indai bala diri sebala dia. Tauka kitai sebuat. Tua mesti ngaku iya madah utai nya ngagai iya ke bukai. Anang nutup iya. Laban ti tua semina meda enda dep padah ngagai bukai, orang bukai enggai ngaku iya. Enti tua sampai enda diaku orang. Reti nama? Nadai. Nuan nadai bansa, nuan nadai menua, nuan nadai adat enggau basa. Nuan nadai peturun. Kosong. Bisi bansa kitai? Okey, kitai nyebut iya bisi. Enti kitai ngumbai kitai bisi bansa nombor satu, kitai mesti bisi pengasih. Mesti liat ati ka bekerja. Mesti ka besaup segulai sejalai. Mesti rurus ati. Mesti ka bebasa ke tuai. Beri pengasih ngagai bala nembiak. Mesti ka bebasa ke sama bala kitai. Lebih-lebih lagi kitai bebasa ke Petara. Lalu kitai ka beberi ka bebinta ka betanya. Nya mih. Baru kitai dikumbai mensia, kumbai bansa. Laban iya bisi pengasih. Lalu udah tuah bisi bansa, tuah bisi menua, orang tuai madah bisi menua. Siti-siti rumah panjai kitai Iban iya bisi menua. Sitak siti rumah panjai bisi menua. Bahasa Indonesia jaku Indonesia jaku wilayah. Tan jaku kitai menua. Menua reti nya sitak utai ke dempu tanah sitak tanah. Iya ke bisi dalam tanah tauka atas tanah. Iya ke dempu orang iya ke ba rumah panjai. Dempu kediri kediri tau tan dempu segulai sejalai tau ke kumbai kitai empu gerempung. Bela bembu ku kitai. Enti tua bisi menua reti tua ka bebasa ke menua tua. Tua ka beguna ke menua tua. Tua ka bekereja ba menua tua. Tua ka ngangkat ke penatai pemisi ngangkat pengidup tu dia. Beranak beridup tua dia. Ngiga pemakai tua dia. Enti tua enda bebasa ke menua tua. Kati ko nuan ka ngaku iya deh. Komen nadai nadai kitai nadai menua. Nyau kitai. Nyau. Nyadi nya tadi udah kitai bebasa kitai menua nguna menua nya enggau betul enggau chara ke betul. Enda ngerejah iya sengapa laban kitai ngaku nya menua kitai. Ti tua besida ke menua tua ngerencah sengapa menua tua enda ngena basa enggau adat enda ngena bejimat tauka ngelimat tang sengapa aja kitai ngumbai iya buar. Jadi lebuh tua buar tu tadi ngagai menua tua enda ngaku iya. Enda ngaku iya. Tang ti tua jimat ti tua bebasa ke iya. Ti tua kena nguna ke menua, tua bebasa ke iya, lebuh tua bebasa tua ngaku, ngaku iya bisi. Menua tua. Pia mega kitai bansa. Ti tua enda bebasa ke bela kitai mensia. Enda bebasa ka kitai sebela ba diri sebilik. Ba ruang bilik, ba diri serumah enggau ngagai bala ke bukai, kaban kitai ke bukai, tuai-tuai kitai ngagai bala indu nembiak tuan enda bebasa. Reti nya tuan enda ngaku sida iya, nadai orang nya. Nadai. Tua aja bisi. Enti tuan enda bebasa, ngumbai orang nadai. Ngumbai orang nadai, tua aja bisi. Lebuh tua ngumbai diri bisi, sepeneka ati tua ngereja pengawa kena temu tuku. Bejako kena temu tuku tauka bejako ukai ngering ke orang. Ukai meri orang tu nama ku jaku Indonesia tu tenang. Ngambi orang tu diau likun. Ngambi orang tu ka bela besaup bepinda betanya bela ka beberi. Enda iya. Laban iya bejako, iya ngelabuh ke orang. Nama kebuah iya bejako ngelabuh ke orang? Laban bisi ati iya enggai ngaku orang. Aku aja bisi, aku aja ulih. Nya ku meh kitai sumbung. Nyadi enti kitai nyadi bangsa, iya ke ka jaku Indonesia tadi merendahkan diri di hadapan Tuhan. Hati dia merendahkan diri di hadapan Tuhan. Pendiau ka bebasa ke Petara. Hormat Petara, Tuhan Yesus Kristus. Iya bisi pengasih ke besai kin ngagai Tuhan Yesus Kristus. Iya bisi pengasih ke besai ngagai kitai mensia. Ngagai kitai bansa. Lalu bisi bebasa ngagai utai ke perengka ke diguna kitai. Pengaya ti bukai ke diguna kitai baka tanah enggau utai bukai. Jadi baru kitai ulih ngumbai diri kitai bisi bansa laban kitai bisi pendiau enggau pengering, bisi pengasih enggau penyinu. Nya baru kitai bisi bansa. Kedua, kitai bisi menua. Bisi. Dini menua da tu? Endur kita diau nya. Ya dinga tu. Menua ke endur kita diau nya tadi. Asai ku engka 100%. Menua ke dulih ake ine kite suba. Angkas mimit kini iya menua ke ulih tua empu. Iya ke dipinta ba tubuh tua empu ba sitak-sitak siti rumah panjai. Asai ku mayuh te nya dipinta ake ine kite suba. Aki ini kita suba minta menua, ngambi menua, ngambi bisi enggau anak uchu iya diau beridup. Jadi tua mesti bebasa, mesti mengaku ba nya menua. Kitai taja ti nya tadi dipinta ari bansa bukai. Pinta aki ine kitai suba. Keti ku nuan bisi aki ine, bisi aki nuan minta suba. Nuan madah ukai, nya ukai keturun aku. Nya keturun orang bukai. Nyunak ngaku aki iya. Iya ke minta tanah menua nya dia. Aku ku iya. Ukai aki kami suba. Meh kitai nyebut ditu nya tanah aku nya. Betul. Tang ba tanah aki ine tuah. Kai ba tanah betanam tuah. Angka bisi lah ditu mungkin berapa lah iya ke meli tanah tanah keperluan mun nanam kebun kredit nama siti. Nyadi enti tuah ngaku menua nya bisi. Tua mesti ka bebasa nguna ke menua nya enggau betul. Kati ku tua nguna ke menua nya enggau betul? Nadai bukai kitai bala bapa nya. Bepekat, berunding bala-bala tuai iya ke nemu pasal tanah, adat bebagi, adat kati ku chara ngereja pengawa tau alus. Bisi tuai dia ngatur iya enggau orang ke nemu ngatur gerempung iya ke kena bejalai ke begerempung bejalai ke gerempung. Iya berunding, bepekat. Nama kebuah berunding? Laban ti lebuh tuah runding tuah kena. Runding orang kena. Tuah mesti ngaku runding iya. Amat. Tuah ngaku kitai. Ngaku betul runding nya, nya sigi menua kitai. Chara nguna ke menua tu beketu chara iya. Dipadah sida tuai. Kitai ngaku nya. Enti utai nya tadi ditulis tua, dirikod tua, ti nya dipadah ngagai orang bukai. Orang bukai nemu nya menua tua. Menua tua, tanah tua, pengaya tua. Rumah sapa nya? Rumah Sano. Diganti tu rumah, ganti baru tu rumah iya. Lebuh tu rumah nya nyau nadai, ganti baru baru tu rumah. Enti sema jaku rumah nya punas. Punas nadai agi orang diau dia. Nya pen mesti bisi dipadah ke orang tuai suba. Enti sida pindah ke enda diau dia agi mesti bisi bala sida ke bukai tauka bansa bukai ke damping dia ngambi tanah menua nya tadi. Nyadi tanah menua nya tadi enda nyau. Taja iya tadi udah bepindah. Kati basa tu aku bukai nguna ke tanah. Iya betul iya. Semua utai ke diguna kitai asai ku. Mula iya, sigi udah bisi ba tanah. Uji kitai pikir suba. Ai bisi ba tanah. Reti nempa ke bukai bisi ba tanah. Baka daun kini, baka buah kini. Utai guna ke bukai baka kayu bisi ba tanah. Bisi ba tanah mega. Lalu angka dipadah ke chara baru tu orang madah te lalu cherita orang tuai suba deh nanam padi mensia anak mensia nanam padi. Iya nanam ba tanah baru kitai makai berau makai asi nanam ba tanah ba menua kai nanam ba tepa. Ti semina nanam ba tepa uhh tambai ke tepa ku iya. Tepa tu enggau kerja. Okey, tanam tadi tu. Enda umas. Ya sebagai tanda orang lebuh pindah tu mai tanah. Mai sekempuk. Baka niang sa ake jinak suba, sa jemat. Lebuh sida pindah ke Sungai Abau, mai tanah sekempuk aja. Tanda. Tanda ba aku udah pindah mai tanah. Entak ke ba tanah ke baru nya tanah aku. Jadi nya bisi reti nya. Aku udah bisi tanah demi apai indai aki indi aku suba. Taja aku pindah ba menua bukai pinta baru. Tang nya perunding ke kediri angkat ari menua ke sedia kaki indi ku tadi ngagai menua bukai enggau ngidup kediri enggau bala suku juru suku sakat sida iya. Nya kebuah nama kebuah kitai bebasa ke menua. Ngambi menua nya tadi tan enda dirusak. Nyadi pemansang pemanjai pengidup tuwa tu tadi ku jaku Indonesia berkesinambungan idup tu tadi. Tua enggau anak uchu tua. Bahasa Indonesia nya jadi generasi ke generasi. Iya bisi terus dia. Laban enti nadai generasi ke generasi ti nya generasi tadi nyau nadai dia. Ba undang-undang dasar nya tadi iya madah enti sema jaku mensia agi bisi dia, menua agi bisi dia, adat serat bisi dia, budaya bisi dia, utai bukai bisi dia. Main asal bisi dia. Reti nya perintah tau negara ngaku nyebut ti nya bisi amat dia. Tang ti tua nadai, bansa nadai, budaya nadai, jako nadai. Keti tua ngumbai juk Iban tang tua nadai jako Iban. Jako nama kena ne ngumbai Iban tapi ukai jako Iban. Nyadi. Laban siti tanda nunjukka bansa nya jaku. Da nya baru tai bukai. Nya. Nya kebuah nama aku berat-rat madah kitai sebuat. Kelai utai ke beda bisi dia, menua tanda tu ke bisi dia. Diangkat baru dipelajar dipadah ngagai anak uchu. Iya ke nemu nulis, tulis te nya baru ngambi bisi ke dipegai kitai ke dudi hari ila beratus-ratus taun. Kitai ngambi chunto Bup Kudus. Berapa pengelama Bup Kudus? Enti start ari Musa Nyeka 8000 taun ne datai ke diatu. Laban 6000 taun Musa datai ngagai Petara nyeruga kediri 6000 taun tambah 2000 taun bereti 8000 taun. Ditulih dia. Nama tu ke tulih dia madah Petara ngaga mensia. Mula iya segulai enggau Petara ba mandai jenuh. Tang lebuh mensia salah ngelanggar adat ke diberi Petara, ngelanggar jaku Petara, iya dibuai ngagai menua tu. Pindah ngagai menua tu iya. Pindah. Nyadi menua tu tadi dungkup ke mensia. Ngambi mensia tau idup tau bekerja dia betanggungjawab lalu iya meri basa ke tinggi ngagai Petara ngagai Tuhan kitai Yesus Kristus. Nya bebasa ngagai mensia. Nyadi mensia bisi. Hari ni tua nemu mensia bisi. Iya ke mula nya, sapa nama mensia nya tadi ke bisi. Hari Bup Kudus iya ke ditulis. Mensia keterubah siko aja tu kumbai orang Adam. Adam reti nya mensia. Hawa reti nya indu. Indu. Nya dia. Enti utai nya ditulis tua, direkod tua aku madah remu nya. Registrasi. Ditama ke kitai ngagai siti dokumen ngambi bisi dipeda. Lagu utai nya tadi, utai ke diaku nya tadi. Tua sempekat madah ke utai nya amat laban utai nya amat. Lebuh sempekat nya nama ti ke dia? Bisi orang ngumbai tandatangan tauka sain nadai dek chelak jari ti lebuh kelia nya ti madah ke utai tu aaa amat tu amat ti bendar nyadi nya tadi bedarak orang. Bedarak sampi dia enda ditulih suba diatu baru ditulih bedarak dia besampi dia dikingat ke sida iya ba anu kami ngatur nya kemari ba anu kami muja suba. Ku sida iya. Ari segi kitai uhh nama tu tadi jaku Indonesia tu ritual pengawa uhh reti pengawa kitai tu uhh uhh gawa lah gawa tauka nama adat kitai tu tadi lebuh tau muja menua. Kini deh muja menua ba tanah ne muja menua. Menua sapa tua puja? Menua tua empu. Ngi nyadi di ngaga puja bekunsi enggau menua bukai. Muja segulai. Tau pun nya. Apu deh ngagai kita ke tuai. Ti tau kita ngaga puja segulai. Semua kita bansa Iban tu siti puja aja. Siti puja. Siti puja. Siti puja bagi bansa Iban. Runding kita ke tuai. Lama lama ila nama kita Iban tu siko Temenggung. Nama nya tuai siko ja Iban. Engka enggai bala keda. Engka bisi ke keka. Tu aku bejaku dulu madah kita sebuat. Tanah belaya turun niang dulu. Tanah belaya ku tetu. Ya amat ga. Ukai orang pangau nadai ngangkat sekali ada 5 iko nadai. Langsung siko aja diangkat ka. Siko aja. Temu simpi. Tu tuai kita Iban ka. Ukai tuai bukai tuai Iban tu tuai Iban siko tu aja. Nya ku madah ku deh. Besai reti ti nya tadi. Lebuh nya siku tuai ngagai siku bansa. Siku tuai megai siti bansa, siku tuai megai siti bansa, siku tuai megai siti bansa. Dini bansa nya? Iya udah betebar meh. Udah be nama nyau kitai udah beserak ba seluruh dunya tu tadi. Nya tai runding diri lah. Tang aku madah ngagai kitai sebuat anang kitai enda nemu utai ke bisi ba kitai. Iya ke udah betara ambi ngagai kitai. Anang kitai enda nemu. Ti tuan enda nemu kati ketua ka ngaku eh. Ti tuan enda nemu kati ko ka madah ke enggau orang bukai. Orang bukai madah nadai tua pun enggau. Oh nadai, oh amat nadai munyi ko nuan nya. Pia. Utai nya bisi. Nama kebuah dek enggau nyebut ti nya nadai laban kitai empu enda nasat, enda nanya ngagai bala kitai ke nemu. Diau aja. Nya ke aku madah ke meh ti kitai cenda nemu keturun kitai bansa. Enda nemu keturun aki ini tua. Enda nemu baka ni ku orang bulih menua iya ke diatu iya ke endur tua diau. Ti tua enda nemu utai pekara nya. Kati ku tua ngumbai diri bisi menua bisi tanah. Enda ulih madah agi ke ba kanan. Kitai nemu bangsa Israel. Utai ke ditulis sida iya. Nyau ka beribu-ribu taun sida tau betembra diau ba seluruh dunya tu sida iya. Tang lebuh taun 40 engka 48 siku indu nama iya Golda Meir merunding enggau bala kaban iya ngaga menua. Ngaga menua bagi bansa Israel. Menua ke dipeda iya. Ngaga menua ke baka kitai tu menua ke dipeda. Menua ke digaga mensia deh. Dipeda Israel diatu ibu kota di Tel Aviv taun 48. Indu keterubah iya nyadi tuai dia Golda Meir nama iya. Iya siko orang. Jurnalis tauka wartawan ngaga menua dia. Lalu orang Israel pun datai kia lah. Orang Yahudi datai kia begerempung dia. Tang ke bukai bedau ba menua-menua bukai. Jadi orang ngaku lalu sida ngaku bisi menua kumbai kita menua Israel ibu kota nya di Tel Aviv. Sida lalu nya betemra tang begerempung dia. Nama pengawa sida lebuh begerempung? Ngangkat ke sida enggau bala sida. Lalu ngaga kaul enggau bansa bukai ngambi bela besaup. Ngambi anak mensia tau bulih sejalai lalu beridup enggau diri sama diri. Enda bekachau. Tang taja diatu benung kachau. Nya iya. Sida nulis cherita nya tadi. Aku asai ku kaka bebesau ngagai kita sebuat iya ke bisi ba menua dia ba rumah panjai anak-anak sekula, guru-guru kitai, tuai-tuai perintah ke mega perintah kitai, bala pengajar kini, bala dusin kini tauka mahasiswa tauka bala bukai iya ke nemu nulih. Tulih dulu tanya orang tuai udah tulih simpan da nya baru ila kati ko chara kitai sebuat ngambi tau dibukukan da nya dimasuk ngagai ti bukai baru nya cherita tentang cherita bangsa kitai Iban. Cherita ulih dikunsi ke kitai anak uchu kitai sebuat. Iya ke nemu nulih adat istiadat kitai Iban tulis. Iya ke nemu nulih pengawa asal kitai Iban tulis. Iya ke nemu pengawa pengawa gawa tulis. Iya nemu ke pengawa bumai tulis magang. Laban iya ke nemu pengawa ti bukai tulis nimang kini pantun kini melandai kini cherita atau tusut tanah menua kini tusut keturun sida kini tulis magang tulis magang. Udah nya nama nya tadi nilai basa kita nya tadi ke bisi nemu tulis iya ke bisi nemu basa basa nama basa nama. Bebasa. Laban suba aku kala meda tulisan siko ah. Orang ari Ketungau Ulu. Iya nyadi penilik sekolah SD. Nama iya Pak Pendeta Les eh guru nama iya Lesil Pak Lesil Ep Lesil. Aku meda tulisan iya tentang bebasa ke baka bebasa. Bisi 100 iti bebasa. Tang ti kitai meda aaa ti kitai ka bagi bahasa tapi bagi bahasa tu tadi bebasa tu tadi kira ke tiga lah. Tiga. Tu ari runding ku kediri lah. Satu bebasa ngagai Petara ngagai Tuhan kitai Yesus Kristus iya Allah Tuhan kitai. Inya bebasa ngagai kitai semensia lalu bebasa ngagai iya ke ukai mensia. Alam dan iya ke diau da atas alam. Baka semua bebasa ngagai jelu, ngagai tanah, ngagai menua, ngagai seterusnya. Tiga basa tu. Inya ti mensia ba kitai mensia nama basa iya nulih mayuh laban nya bisi 100 jenis basa. Jenis bebasa. Ga siti ti padah ngagai kitai. Enti tua udah nulis ti tu udah nyimpan ti nya tadi ba bup kitai sebuat. Bup nya tadi tau kitai tulis enggau betul ripih enggau betul lalu orang bukai tau ga meda ti nya bansa bukai tau meda. Nyadi sida pan ngaku kitai laban sida nemu utai ke dipadah ke kitai ngagai sida nya tadi. Sida tau nasat baru nanya kitai. Lama pengelama tu tu tadi enti semua utai rengkap da baru tua berandau lah. Baru tua berandau ke sekula baka ni ku cara iya. Ngaga sekula. Ngaga sekula bagi kitai sebuat. Ngaga sekula. Iya ke ngena jaku tu tadi. Ngena jaku kitai bansa empu sekula. Sapa ke ka belajar sapa ke ka ngajar. Laban asai aku udah bisi ba rumah panjai iya ke nemu ngajar ti nya tadi. Iya ke nemu ngaga kurikulum. Bala-bala guru kitai pengajar asai ku enda patut sida nemu ngaga kurikulum. Sida nemu ngaga kurikulum. Inya baru ti bukai datai lah bala kaban iya ke nemu agi. Iya ke nemu bahasa orang bukai kini bahasa orang putih kini bahasa mandarin kini bahasa arab kini bahasa jipun kini tauka bahasa belanda ne tauka diajar ba siti peringkat ba endur menua kitai. Ti kitai nemu jaku tadi mayuh agi nya meh agi ga kitai bekaul enggau bansa-bansa bukai. Nya meh agi sida iya nyidi ti nya tadi laban bisi jematan tauka penyambung sida ti laban sida sama bahasa nemu bahasa nya tadi. Nya penguntung iya lebuh kitai ngelala kediri ngelala kediri kitai ngagai bansa bukai ngambi orang ngelala. Jadi bahasa Indonesia tu tadi ngaku tu tadi reti nya tua ngambi orang ngelala. Ukai ngelala supaya kitai tu Munyi ku jaku Indonesia tu belaga-laga enda dai iya enda baka nya. Ngelala kediri enggau ati ke rurus, ati ke untus, ati ke baru, ati ke amat bukai enggau penyumbung. Nya iya ngelala kediri baka nya. Ngelala ke enggau chara enggau basa ngagai bukai ngagai kita semua. Jadi. Tadi kita kita sebuat mesti nemu bangsa nemu menua. Laban bangsa tu sigi tanda kitai menua tu sigi tanda kitai. Enti bisi bangsa kitai bisi ninga. Bisi ninga. Ti bisi menua kitai bisi meda. Ari segi bangsa iya bisi jaku tuah tu ninga. Ti menua nuan semina meda aja. Menua tau dipadah ngena bahasa ngena jaku. Utai bukai dipadah ngena jaku. Madah ke utai bukai ngena jaku. Madah ke utai bukai meda segenda enggau nyata enda mata. Jadi nya tadi jadi ku madah kitai sebuat utai nya penting bagi kitai anang kitai enda nemu bansa kitai enda nemu menua kitai. Bisi aku meda tulisan ari Sarawak tauka dipadah ku orang tuai kitai iya madah ku tau iya ku sida iya. Bansa dikelala ari jaku. Bansa dikelala ari jaku. Nya meh sebut sida iya amat lah amat aku pun amat lah setuju enggau ti nya kitai semua. Jadi asai aku nya dulu kunsi kite sebuat okay bekaul enggau bangsa serta menua laban kite bela nemu bela nemu bangsa kitai bela nemu menua kitai. Terima kasih mayuh. Meri selamat gayu guru gerai nyamai nguan menua. Shalom Tuhan Jesus memberkati. Terima kasih.